Inu crime. Inu crime, bo watukufu, izo kamdjo unisamihi katsi redjeza le suala, hauka lintsongeza nredjeze le suala, uka pvahanu ntsina lo contrôle, eka ngapvo watso udjibiwa, wadjo utra commentaire uka bo fundi, nariwasikiniye, no, ntsina hangaliye wadjo amba risikini ngamwandzo nihundre wendji wadjo uvoti uka bo fundi narifanye dua. Yinu yo ntsahao basi. Nihundre wendji wadjo utriya commentaire zindji, uka bo fundi naridécide, ye ulo radhi yake radhi, ye usikino mndru ya mfera, ye uvoreha mndru na vore. Sha, mwandzo nihundre uka ntsusome dua uka mi nde udécide mi sha, nihundre uka ye majorité, mnganye prêt rifanye ye dua, mtriye j'aime uka bo fundi rikubali, hauka yo tsi ndrongo nyangu. Ah oui, yaani yo djana, uhondra leo djana. Apvo déjà, yo ye fundi hata wakatsuparisiwa tsena. Una hadisi yao? Mdzadze henda harengwa bure, maskini. Mdzadze ambe mi hindri, ko mi ndjafanya. Mdzadze harengwa hanketewa masuala na tabu hata maskini. Kono hadisi yao, mdzadze hahe hatabishwa. Yo kena ukiri, mndru arenge mdzadze mndru, bahari mndru afanya kosa. Kapvatsi udjo ka urwa dhambi la mndru, ezo yedjo fanya dhambi. Kapvatsi mndru yambiya mwana afanye ndrongo fulani. Ezo mndru atsi irwaye dhambi la mndru, haliriha mdzadze mndru, au haliriha mwana mshe wa mndru. Haina mndru le dhambi la. Kapvatsi udjo rwa dhambi la mndru. Mndru fulani kadjaoneha utsirenge mdzadze. Hayizo ndrongo hama ndiyo, itsongeza tsamba no. Même reka usikini yanga wandru wavoti uka ritsifanye dua ri wasikini sheleke ngo na ndru washe. Tsamba no, no, no. Intsi dhambi normal. Inu crime. Dhambi nde ka mndru arenge mndru ulo na akili wa ishiliya nafanya zina hatubiya ilo dhambi. Sha inu crime wana titi. Izo nde zala wana djana Komori, Ngazidja, Grande Comore. Mna mwana wa 8 ans. Mna mwana wa 8 ans haka shioni haka usoma. O watoto waroha shioni, ye katsoneha. Katsonehe motro, oha waroha watsahe, ye mwana. Wadja mpariso ha fundi. Ye mwana nge katsi mwema. Aha. Ye kadjadungo wananya udja udahoni. Non, c'est grave. Non, c'est grave. Na mwana mtiti wa 8 ans. Oha wadjo mhundru wala nge grave. Ah, ye fundi hatawa, rambiwa hatawa. Ye urende, ah, ye urende. Katsi mwema, abali wondo lapitali. Wa inge grave bo watukufu. E harende. Wa ye hamenyewa. Hamenyewa. Pvanu undru shahe utsambaziwa. Ni motro wa 8 ans woyi, bodo, woyi hasa hatsambaziwa pvanu, katsi mwema. Hasa hamenyewa. Non, c'est crime. C'est crime. Kayitsina ra fundi wa dini, ra fundi wa likoli ya shizungu, ra mndru bandi, ra utsi bandi, hayina udjo fanya she shitrendwa shinu. Inu crime. Inu kayitsi, inu lintsi dhambi normal. No, ngapvo madhambi normal. Reka mndru fundi wa dini yasoma, si ngasina madhambi sontsi piya. Sha ngapvo dhambi. Ngapvo erreur riko ufanya. Sha tsi nda linu. Horenga ye mbeu ya ho wana riwamenye, yo nde futur, yo nde maesha, wo ndo ulezi. No, yo tsi nde madhambi ya vumbulwa, ngamdjo unisamihi, eka ngamisho le suala ilo, eka tsi nerveha, eka tsi fikiri ukaya pvanu ze ndrongo sa zihisa, ukaya pvanu ze ndrongo djizo sa zilawa, sha ndjaka udjuwa ukaya pvanu tsena, ziridi zi continuer tsizo, mna mwana mtiti wa 8 ans, wo fundi wahe wa kamili, mndru mduhazi, wa 40 ans, imagine mndru fundi wa kamili, ulo na akili yatimizi 40 ans, na zikata 40 ans, yatimizi 40 ans na 45 ans, na mwana mtiti uwo, yaani ni feyeli wanashe walo duniani piya, hau wadzadze walo duniani, kutsurenga mdzima wa mlola, hau wa mtsaha wa undra le dhambi ilo, ha? Wanashe walo na zakili, no. Ayi, wana titi, wa titi, shinu, shinu, nda shinu, shinu. Ezinu twabiya nda zipvi zinu. Halafu yeka mndru azamba wa do nerveha, kapvo mafundi pvoko utso do nerveha wende. Ayi, pvoko ngaridjuwao ze twabiya. Halafu yeka mndru nguzamba utso nerveha, wandiso nde harumwa ze place wako ukaya mafundi wa dini pvoko unerveha. Hipvanu wewe ngotso do fumba mafundi warendadje. Oui, ibadi zo urisa. Ayi, ka mafundi pvoko wo unerveha harumwa ze darasa zahawo. Mndru tsuelewa ukaya pvala wa nerveha pvo namba ze kweli. Mndru tsuelewa ukaya pvala ngwa nerveha pvala ngwandzo wanivumbwe kwatsu subuti. Ishe pvala ngutsuona ukaya pvala wa nerveha. Oui, mdjo zamba. Pvanu we udjirenda tsi djifantara, utso do fumba mafundi na djau na dja kutsuna kabungo pvandrushe mafundi. Non, yo aibu. C'est honte. C'est honte. C'est honte. Mafundi wa dini, wasomesa Qur'an na hadithi za Mtrume, mndru ambilwa afanya dhambi normali hama ndo wandru. Fundi wa dini, yambwa afanya dhambi, dje namna mndru afanya madhambi. Ah, ngapvo mndru afanya madhambi, madhambi ngao mendji. Upvohe mwananyaho mkate, hadja haudai. Upvohe mwananyaho saero, hadja zidai. Umhadaya tsi djenda hupvi. Yo ni madhambi normal. Au la harafanya zina, astaghfiru, wala fanya. Yo madhambi normal. Sha tsi crime ya umenya wana titi. Yo crime. C'est crime. Wana titi. Viol. Wana wa 5 ans na 8 ans na 10 ans na 12 ans na 14 ans. Wa violewa. Non. Même wa waswili 18 ans. Kadjambwa violewe mwana wandru. Kadjamba violewe mwana wandru. Oui. Kadjamba violewa. Non, namkiradhi. Namkiradhi, be shonga bo mafundi wadjo unerve hasha namkiradhi. Ba ngo zirisao. Zurisa. Tsoneka yo tsomenya. Abo wadzadze wasa wotsondja uharo kantsubehe mwana shioni. Tsoneka yo twabiya mdziro. Basi pvanu kamtsolewe hudziro yo nyi mafundi mtsungo nerve ha, mdoni contre mwende ya banga mwabozeze utshafu wo, lafu kamtsoandza mzizi yo utshafu wo, namkiradhi, ayi, nani, nganyi na madhambi, ngami na madhambi sontsi pesha iyo, namkiradhi ba mdjo zambe djo nerve ha, haina fundi udjo nerve ha, na nerve. Iyo nge pvwa tsondro aibu, ya kutsona kabu wana kwana handza wasome dini, wana ngwadjoka waharenda shioni, mwana yambilwe enda shioni kudjamba no, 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 ayi kutsona kawala haviolewa shioni, tsona kayuriza. Oui, c'est vrai, c'est pas facile. Ayi, si ngarandzo wana wasome Qur'an, ngarandzo wana wasome dini, ngarandzo wana wadjuwe za Mungu. Halafu ridi riwatiye uhara, hula wadjokenda wasome dini. Riwatiye uhara, ukaye mwana nge mhara, mdzadze nge mhara, tsudjo da violewa tsena, na pvala nguda some Qur'an. Tsona kayurisa. Ha? Yale wababa wandje uhara, ka ami mwana ntsumbe ha shioni. Urende, ngoshiyo la viole, ha? E mwana ndo bara viole, kutsusha kayurisa. Tsona kamwe ngarimenya wo ulezi. Tsona kamwe yo ula honte. C'est la honte, c'est la honte. Eke wasuli daraja mandi ya tamronge mharo behe mwana ushioni. Badala uka mdru adjibiwe, yalale tranquille uka ngusomo, sha mdru adinge mharo kekana ka uviolewa tsena. Tsona kamwe yo honte. Ya urisa, eritsi za mbeje. Izo karina udo pvamba wandru, karina do pvamba wandru mafura, wala tsi djindrini. Haizo ye mafundi, na wakeradhi. Mafundi wamba wasome Qur'an, ngwadjo dini, wasomesao madrasa, na wakeradhi wana le shetwani. Ba sontsi piya ngasina madhambi, sha madhambi ngauna limite. Sha tsi umenye ye twama yaho wana, tsi umenya o wana, tsi uviole o wana, tsi umenya o wana wanu, no tsi haki. Mwana tsi wa mdzima, wanu sawa no wana hatru, inu nde twama ya hatru. Ayi, namkiradhi bo watukufu, no. Bo fu unerve ha, tsi nerve ha. Mdjo unisamihi, apvasa inu ngamdjo ndjo harumwa ila thème, ikao ngaridjoka wona ndrongo zindji, ikao zivumbula uka ngazidjoka hudja, redje riziwona apvasa haina mdru yabuwe mashisho ndro yesheze ndrongo izo, sha tsi mwambiyani uka ngamina trois choses, nakandza nzitrendeze, raha redja ndja iho, iyo nde ya mwando bo watukufu. Tsitsa tsitowa ze habari izo, ika ritimize darasa, ngamdjo buwa ze commentaire leo bo masiku harimwa 1 heure du matin, 2 heures du matin, ngamdjo buwa ze commentaire nangaliye, eka tsihundro wendji wa vote uka bo fundi, narisome ye dua, riziye ze ndrongo zinu. Risa riwashangaza hata kwatsu shangaya, bo fundi narisome, haina udjo tiya fikira, ngwandzo ya viole mwana, karidjamba nde yasa yafanya. Natubiye yo mfera, eka kadjatubiya mfera, sha haina udjo tiya fikira. Hadjuse nguo ngwandzo ya viole, ya paralysé direct. Ah oui. Kapvatsi za udo, natso paralysé yapvo, direct. Ye rihifadhwi wana hatru. Yatsi wahi ya viole mwana. Basi. Karitsutsaha mndru, bo fu yeka, no, ndedjo kahandza afanye. Heni djo tiya fikira, hasa hadjusa ngwandzo yafanye, ho dowe nguo ya paralysé, yitsidjuhe tsena. Basi. Ili warendedje, rihifadhwi wana. Kapvatsi shuwa. Ili riwa protéger wana hatru, sinon ya wenu siku mwana wola, mwana wola. No, no. Hayi. Watukufu, ngamdjo unisamihi ilo lile suala la mwando, ngamdjo buwa ze commentaire mwisoni nangaliye. Le suala la pvili lilo très important tsena, ngeni ndjiyo harimwa ye thème ikao ngedjo renga dakika ntsashe. Le suala la pvili tsena ndo uhusu ze habari, ikao wakati numwambiyani zindji, zotso hudja, zotso djiri direct, na pvo ngapvo wandru wakofanya mzaha. Dje, mwishiya izo mowambwa ya zamba djana, bese mdungwe mahakama, mwishiya ze video, mwishiya wakaurongowa ho mahakama Komori, ho la justice. Mwishiya sha itrendwa shi ya shifanya, itrendwa sha crime, ya uwa ye mdrumshe wahahe, yakana grossesse, tsi basi, habakiye naye maha tsi djikume, je pense 10 ans ou 13 ans. Yo tsi maha mishashi. Mndru yalola mndru waenshi 10 ans ou 13 ans, hotsorenga shono nde yamtriye sho ho mbani, na pvo ngo isho hazirongo uka isho nde hamremesho hwefuba dju, pvandja hwefuba dju hamrungusho, hwefuba dju pvanu, halafu tsi bahi pvo yarunge sho nde shandjiya, haridi havuru, pvo yavura, yedamu ngelawao, kadja msikini, haridi harenge tsena, hatriya tsena, shila shono, subhanallah. Haridi harenge shono nde hamtriya tsena, ye kote yasa tsena, ye damu yandisa, basi hauzisiwa, saba masikini, pvoko wandru ndo ndharau izo niko hamba. Pvanu hene ndrongo namba ubeshwa blague, zila zo na maana. Ngapvo wadunga mafundi hamba utshafu, ila tsi utshafu. Ila nde dini ya Mungu, pvala mtafsiri ndrongo, pvala mdjuwe mana nahamba. Mamdjuwo, pvala mdjuwe ze conséquences ziliyo, nde mana niko hamba. Sha mi handza stratégie, pvoko wandru piya ngwadjo hishiliya. Oui, wandru dharau na pvo zotso hudja, heni na tahadhari zotso hudja. Mwishe izo yahamba, ehamba, yeza barindi ni wakahuwe mdrumshe waho. Mzishiya harumwa ze video, mwishe hakaurongowa ho mahakama la justice djana, Mwishiamu wambwa yauwe mdrumshe, Mnyezi Mungu narehemu mdrumshe wahe, uka mdrumshe wahe, famiyi ya kheri, famiyi ya baraka, nge victime ya ulwa yatolwe roho bure bure maskini. Mdrumshe uwo Mnyezi Mungu amrehemu, na wambe amina, اللهم اغفر لها وارحمها. Mnyezi Mungu adjaanlie ka nge mbepvoni, Mnyezi Mungu amtriye mbepvoni, Mnyezi Mungu yamdjaanlie ka nge mbepvoni, hauka hadhulumiwa, hatolwe roho bure bure, hayatsurenda. Basi hautsaha ntimizi. Mwishe izo mwo wambwa yahamba, le suala ilo, hauzisiwa emana wauwe mdrumshe waho endre. Eza djiri ndri, ye urende, we mdru waenshi we naye maha 10, 13, hamba ukana, emana ya muwa, hamtsaha walale pvwadzima ye naye yamnike droit national, ila rikwamba nde swadaka ya halali, na mtrume nde yahamba, yo hadisi ya mtrume. Mi ndjamba hadisi yangu ya mtrume ngarumwe Bukhari, haina fundi wa dini ngudjo bwa Bukhari. Mtrume nde yazamba, yo hadisi ya mtrume ngarumwe Bukhari. Mtrume yamba eka hwamba subhanallah, yo swadaka, eka hamba alhamdulillah, yo swadaka, eka hwamba Allahu akbar, yo swadaka, eka hulala ne mdrumshe waho wa halali, mtrume hamba yo swadaka. Yo hadisi ya mtrume. Bahi tsi zamba, wandru wande. Fundi wanyu mshamfu, ngwambo ushamfu. Sabu tsi zo ngizo tsanyi, kamdjaisha zo namwambiani mnideya, ngone conséquence tsiyo idja. Tsimwambiani. Ngamwone conséquence tsiyo idja. Mnitsasheya, mnideya. Wana mwambiani uka, namtowe ze droit national mnikwa ndro mahanyu. Tsimwambiani, ze droit national. Mnikwa ndro mahanyu, mnikwa ndro washe hanyu. Mtahadhari, tsiridi tsizi répéter harumwa fikihi keri matso. Mnitsasheya. Tsimwambiani ukana, ye, eka mwanadamu hasandja ze fikira zila ngwandzo yafanye ze ndrongo idjuha, Ibnu Abbas hamba e akili ye nusu ye utawa. Tsimwambiani izo. Na mweshelee ndro izo namwambiani harumwa ze fikihi. Halafu wandru wanitsasheya. Bo fundi badiwe handza twabiya mbi. Marahaba. Bo namba mnikwa ndro mahanyu mtsiwatabishe. Aya. Na mnike wandru mahanyu ze haki. Aya, ngamnitsasheya. Pvanu eni sa ndrongo za twabiya mbi. Ntsambe izo mtrume hamba ba ngudjo. Enye. Kamwanika ze haki izo. Mwadjibizo wandru mahanyu no wandru washe hanyu mwarantsi mtside fundi ukahamba ushamfu. Ba fundi izo yako hamba zotso hudja. Eka hamwambiani ndrongo mfanya mbeti zotso hudja. Na mhentsi ze blague pvo yatseha ili mwelewe. Tsi zo mwiso. Ehamba, wola mwambwa. Hamba esha tsongeza, tsena hamba makalima ya ushamfu ndjadjo subuti niyambe pvanu, uka fikihi keri matso tsina makalima pvoko tsi karidjo hamba, hamba uka tsi mtsaha rifanye ze ndrongo, havumbwa she trendwa mwisho. Wandru wandiso tsika ho mahakama, mwishi. Hamba tsi mtsaha rifanye ndrongo fulani. Hahara, hamba tsimwambia mi mdrume waho. Shi, ola mwambwa, hakauza mbadjana. Hamba mi mdrume waho, ngwandzo ukedja, utedja, hamutsaho nifanyao. Nibuliye nifanye ndo zaba. E mdrumshe hamba hara, e mwambwa hamba, tsimfanya hara, tsimwambia nifanye hara, zaba. E kutoshe kutsiyo ngiyo ajali, hata roho itolwa. Ngamdjo do nidharau. Sha izo nikumwambiani ngamdjo do tseha. Na pvala, zotso hudja. Ha fundi hamba ushamfu. Ngutso daba ndrongo za droit national. Tsizo. Hari tsi djidje mdru anike mdrumshe droit, hari Burundi, hari rinika ndro ume swadaka, hari naritowe swadaka, hari, tsizo, mtsi wanike, tsi, ye mwiso tsuwo udja. Ye ngamdjo kamba dje, ko mwiso tsuwo udja. Ye hasara ndayi, ko ye hasara tsiyo ye hatru sontsi piya ye hasara. Tsiyo zandisa, ngizo ajali, roho ngazitolwao. Ye kamtsuwona. Ye yapvo ngani mwambiyoni ngamumza. Fundi hamba ushamfu, haya, o mwiso tsuwo udja. Yapvo ngamdjo kamba ndje, ngamdjo kamba ndje. Ye mwinyi waye hazamba tsu. Hutowa roho, utsindzi mdru, hafu, humpaswa ye mba. Utsoleka indrongo ndziro. Upaswe mdru she fuba, umpaswe izo nonde, umtriye we shifubani. Utowe, umtriye dja, ye irende. Ndo kaka djabuliwa yafanya ze ndrongo. Ne mdrumshe. Kutsuwona. Yaani, yo acte mbi. Isho itrendwa shi, hotsindza mwanadamu yafe. Yaani, yo idziro, kapvatsi ye ukapvo, dje, yo kapvatsi excuse. Hotsindza mdru yafe kusudi yafe, yo dhambi dziro, yo grave. Sha eka riredje, ye akozi hindri, ye sababu hindri, hamba, ndapvo ka hakandza afanye kadjabuliwa. Ye kutsona watukufu. Halafu ngamwona waka fundi we, hamba ushamfu. Na mkeya. Ngamdjo do dharau izo ndjo hamba sha, zotso hudja. Wendji kwadjamba, pvanu wedje, wotso hamba, zotso hudja. Hayina ndrongo na tahadharisha wandru, yenye, yenye. Wandru wamba, yenye, na wandisotse, haye, bahi, zotso hudja zila namwambia. Izo, Allahu Akbar. Izo tsimwambiani izo, ntsuredjei. Numéro 3, ili ndjo ndjio harimwa iye question e ya raru, yahe masuala, yahe maswahaba wane, wadjoka urambia ndrongo zilo très important, maswahaba waili, ya uka ngazidjo hudja, rangalie eka zidja au kazidjadja bo watukufu, ezahe ilo ni le suala la pvili. Ngamdjo unisamihi, ilo ni le suala la pvili, na kandze nimwambieni uka tsizamba harimwa ze fikihi zila uka yenye yenye, wandru washangaya, waka urenda mtezo, na pvala mi ngamdjo izo nambao. Haya, raha nidjo ndjo harimwa ye suala la raru la mwiso, ndjo ndjo harimwa ye za saya zidjo eleza he swahaba. Yaani ngamwesheleyao bese mdiwaza. Uka fundi havumbua ndrongo za autoroute wandru watrawe. Kontsina udjua nivumbue kalima la ushamfu tsalila. Sha tsi créer mo. uka utsendele mdrumshe waho dingoni, yapvo tsi hamba autoroute, apvo mdru yesa elewa tsina uka revumbua ushamfu. Ye isho ndrongo indri ne ushamfu. Izo tsi ndizo wanaume wa Komori mfanyao. Mtsatsa zambwa. Ha? Yeka pvanu ngamduwaza uka mwanamshe ya mana ne mdrume ya rantsiwa, hasibabu ndizo. Yewo ushamfu, dje mwambilwa mrentsi ushamfu. Pvanu nyi kamwandza mwambilwa mrentsi ushamfu. Apvo ushamfu ndamba ushamfu ndanyi mshamfu. Apvo mwambilwa mrentsi. Hwendele mdrumshe dingoni. Badi pvanu ngapvo wanawashe wendji wa Komori, wanawashe wendji warantsiwa heze twabiya izo. Watsuzandza. Yo tsi yala hali leo la hadisi. Ngapvo mwanamshe yenda ho lapitali limarufu ya kandzaza yatsuka udjo uzaya. Heze twabiya izo mwanamshe mkomori. Halafu kamtsandza mwambilwa zo mwambilwa fundi, no, amwandzo nreponde swala raruhi. Ah oui, pvala hini kalima nikuhamba fiki keri matso, tsitiya namna wandru watsehe, au kanga mwandzo ye mabandi watsohishile darasa, waishiye. Ngamdjo kangwa djo hunde, fundi wa nyamba ushafu, mdjuo. Nwe katsi dji concentré kwa nahishiya. Yapvo lazima ni créer kalima dziro, lidjo utiya msadjadja harimwa internet na bwabwabwa, wadeye, ihamba dje tsena leo, badi mbabu, ili yaishiye zila nandzo nambe uka ndrongo fulani haram. Ko ngamwandzo waishiye, no kwana udja waishile darasa normal. Kwana udja waishile ze aya ne ze hadithi za kiyama. Yani fanyi, lazima ntowe fiki keri matso, nambe zila nandzo nambe, harimwa stratégie ndrwadji, wandeye, no waishiye message ukati zambe. Oui. Mwanamshe mkomori yendo lapitali limarufu ya kandzaza. Kadja ka udjo uzaya. Mwanamshe mkomori, kadja ka udjo uzaya. Zabarindi. Heni sa yambilwa ya respire, ze mfiya ngatsungo roho dingoni. Kutsona aibu. Iyo tsi aibu, ntsiramba si Waislamu. Ye mwana katsukiri roho. Ye docteur hamba baye hanyu. Nyi ngamdjo bo wadzadze raha nami. Hambilwa ya sasanyeze si, yani, ya dora mfiya, ili ipuse mwana. Ye mwana adjo udzuba, ketsukiri. Heni sandzo yafanya, ngatsungo roho dingoni. So, ngatsungo roho dingoni. Ye docteur hadjuwa ze aibu. Ye docteur amuzisa, iho Moroni ni marufu. Nawe, urende. Ambe besi pvanu urende, hubulwa ho dingoni. Ah. Basi habuwa namna ndziro. Ah. Ye docteur akaurenga wo mhono ya kaze. Yo tsi ndrongo ilo secret. Akaurenga wo mhono ya baye ho dingoni. Yambiye mwanamshe kado respire. Ili ze mfiya zitsiroho dingoni. Tsuka yo aibu. C'est la honte. Tsona aibu amadiyo. Tsona la honte amadiyo. Renga ukaze djao ya ziye ze poro zili, eze mfiya zitsiroho dingoni zilo puse mwana. Tsona ka yo la honte. Ngapvo na wasatsi na yarantsiwa ne mdrume hasibabu ndizo. Uke mdrumshe hara ya udolala ne mdrume wahe ho dingoni waziya dingo hamba no, ntsi ndiyo Mungu yanika nihunike, sha Mungu anika huswene ya halali. Halafu eka zambwa wandru nde, sho mwiso, tsizo, ngamwona wo mwiso. Ngamtahadharishoni zembi, ngamwisho, nyuntsesheya, na mwisho mwiso. Uwo hendo lapitali kandzaza, na mwishe zadjiri. Na pvezo nyuntsesheya. Fundi, autoroute, badi mshafu, aya, na mwishe. Mnitsesheya, badi mnitsesheya na kabula. Tabu tsizo, ngoshiyo, yendo lapitali, yende kandzaza ya tsudjo uzaya. Aya, yenge mdjo kabedjeba. Zinu funda zamba mtrawe, mumde, mwamba hamba ushafu. Aya. Na mwishe yadungwa tsena yamana ne mdrume. Yamana ne mdrume, mdrume yamnika ze twalaka zo ndraru. Zabarindi, hauka hara ya udolala ne mdrume, harimwa wa dingoni. Ha? Aharaya, na mwishe izo. Ndola yamenyeha, hauka mdrumshe haraya ulala ne mdrume. Hai, izo wanaume wa Komori ndo wafanyao ze twabiya izo. Wautsi wahindi, wautsi mashinwa, wa Komori, wautsi wararu, tsi wane, tsi watsanu, tsi wangari, wa wendji, yo irende havisi, iyo irende havisi, eyapvo mimi fundi. Amtsodjoka ntsi pvanu ndji concentré. Nitowe aya za utiya uhara, no wandru wao kwatsi harimwa darasa. Ye ngwadjoka hishiyadje, lazima ni créer thème ya fiki keri matso. Lazima ni créer makalima ya autoroute. Lazima ni créer makalima ya double teinte. Lazima ni créer mot ikao wezi sha ngwadjo utseha wandeye, tsabu waishe message na kandza nambe. Ah oui. Ami pvanu mi katsi ndezo misafa. Mi ngami tari ndo ndezo muhimu, ye message nandzo iwaswili, iwaswili wandru. Watsudjambe ntsu ya kiyama uka kwadjambiwa, wadja waririhela mwayi. Non, jamais. Amdjo créer, wandeye hamba ushafu, tsabu hishe izo na hamba, uka mtrume hamba mdru atsendele mdrumshe dingoni. Oye message passe. Hundeya, c'est fini. Tsabu ye message tsohambi, fini. Ah, huisha ze habari. Ah, non, non, nihandze keli. Ze message na ziwaswili, ko wa kwana hishiya darasa, mpaka ndrongo za djisu za fiki ngwadjo utseha, waride, tsabu ngwadjo ishili message, wakati. Watukufu, ili ntsende hule, ngamdjo nisamihi, tsatsi ndjiya uharimwa iye thème, no harimwa ila hadithi iye zila kiswa, au nde mirongo yahe masahaba, wadjoka urambiya pvasa, na mnote ze ndrongo zinu ndro pvasa, na mzinote, na mzinote. Bofu, na mnote ze ndrongo ndjoka amba pvasa, haina ulo tayari. Na pveze yatiye j'aime spécial, ya pveze ya partage vidéo, ya note izo ndjoka hamba pvasa. Bo fundi, tuliya wishiye ze ndrongo ye swahaba wo yarambiyao, uka ngazidjo kahudja, wambwa Salmanu Al-Farisi. Bo fundi, tsi nde za djana, za nyumeni ya zanda. Tuliya wishe swahaba uwo, ngodjo shangaya hamba zinu ngazidjo kahudja. Ngamdjo unambiye kazidja ukazidjadja. Ngamwandiso numéro 1 apvasa. Bo fundi, zila za djana zila ntsuziwaza. Ngamwandiso numéro 1 za nyumeni apvasa Salmani ya zamba. Swahaba, wo haenshi na mtrume. Raha nedja zindjiya, namnisamihi randzi, nimnikeni madzina mararu tsayanu, yaho wandru wararu wadjoka utrende wandise omusabaka maudu, ili mprépare ye midji ne ze famille no wandzani wadje wahimilie wavoti owatoto hawatiya courage. Ngamwandzo nimnikeni madzina ntsidjo diwaza pvaha bo watukufu ngendjo harimwa ze ndrongo izo nandise 1, 2, 3. Maudu harimwa ikandrwa swali lanswiri, ilanswiri yuka ni 15 heures za Komori, 15 heures. Yapvo narambe 15 heures et demie, yaani 15 heures et demie au 16 heures, ngo musabaka wa Kur'ani ngaudjo handisa. Yaani narambe uka Farantsa ngedjo uka 15 heures, heure ya Shifarantsa, au plus tard 16 heures, heure ya Shifarantsa. Omusabaka ngaudjo handisa, owandru ngwawo 25 personnes. Bo fundi, owademande piya wandjiye waka 240. Yapvo narambe takbir. Hauka pvo ye Kur'ani ngiyo na nvu. Sha ndapvo warantsiwa watso utulwa courage. Owatoto wenda waregistre piya ili waparticipe omusabaka wa Kur'an, wakaya 240. 240. Owanawashe karidja watiya pvanu apvasa. Wao mpaka décembre. Karitswandza ribihanye, esheleye, mndru atsudjamba kabala ula ndapvo yaka mwanamshe sauti yahe djau, hasomo naye, haudji, no. Owanawashe ngwadjo ufanyilwa omusabaka wahawo décembre. Owatoto majeni wanawashe, wasomao Kur'ani ha utala, wao ngwadjo kana omusabaka wahawo décembre. Omwezi udjao novembre, décembre, wo musabaka spécial, ridjoka organiser hamada unu waho wanaume, waho wanawashe basi. Sha, karitsurenga wandru wendji, ngarirengao 25 basi. Na pvo tsi ndo ka 25 nde yatrende ya hadja, ntsi nde yatrende hadja. Nde mahodari ya usoma. Hauka inu nde duniya ngarendao, raonese duniya uka Komori si wandru wa Kur'an. Ze réseaux sociaux rizonese uka, ze twabiya mbi mzonesao, no wanashe mwapvaushe, one ze twabiya mbi mzifanyao, Komori si wandru wahe Kur'an. Inu karina udjuwa ritsotrahe na mndru. Mna djuwe ndro. Intsi nda ila eri darasa rikwambiya mndru kambiye mwana asome. La. Mradja somo. Ila ndasi wanazioni risoma, au usomo naye usomo ndro. No. Intsi ndiyo. Yinu nde ma spécialiste wa sauti nkali, na usoma ndro, na harufu ndro, na ulawa ndro. Hauka inu ngendo harimwa ye duniya. Hayizo apvo inu tsi ndo ka pvo bo fundi mwandzo ndje nsome. La, intsi shiyo ni mndru endo yatwaliziwa. Inu ngandzo eke mndru hasa hazweya hosoma ho marengweni. Oui. Ye uparo soma trengweni. Oui. Huzweya. Oui. Ngandzo ndeke liyo. Motro udjo usoma, utaalamu. Hayizo, iyo nde namna raka utsunguwa, riuzisa e madhwamana wambao Itihadi nde shama shaho wandru wako usoma Kur'ani Komori, wadungo wapveha pvondze wesoma Kur'ani, riwauzisa, riwambiya, namtsorangaliliya e ma spécialiste, mwatiye pvo hari kapvatsi tabu. Omuhimu, rirenge 25 personnes. Yaipvo ritsunguwa, ritsudju, warengwa 25 personnes, wao ndo wadjoka ushindana harimwa musabaka udjoka handisa maudu jeudi, zori za Shifarantsa, mkentso harimwa ze réseaux sociaux, mlinde mdje mdunge. Eri djwangala nda hupvi tuliya, hauka unu musabaka ro organiser usisi eri darasa, apvo iyo ngiyo harimwa ze programme zahatru, lazima rizambe, bo fwendele darasa, hata inu darasa, hauka inu ngarendo raheze Kur'ani dju, riheze dju, ye duniya, ze réseaux sociaux rizitsambaze he Kur'ani irengeshewa, ye Kur'ani riheze dju owana hatru, ili wadjuhe ne Kur'ani. Hayizo ritsunguwa ngwao 25 ndo wa participeo. Owandru ngwadjoka uvoti oharimwa ze réseaux sociaux, ikaisa wavoti rangaliya ze commentaire nizidjo hangaliwa, mimi fundi, ndami ngamrengo e résultat, ndamamiche. La, ne mafundi wambao Itihadi al-Qamari walo Komori, wako utwalizo wandru wadingo soma, ndami nawo ngaridjoka urenge résultat, ili ritrangazo watsanu wadjoka uhundra. Mimi ngamdjoka utsudja, pvao wala watsudje, riremane magora, ndami ne mafundi wawo, wambao Itihadi al-Qamari, riwone namna mdjo uvoto wandru ne namna, rangaliye, oyavotwa ni wendji, ye sauti iro hadje, riangaliye, ili ritsunguwe owatsanu, avant yahe le 29, avant yahe le 29, ridjoka utowe makado. Yapvo ngaridjo utrangazo watsanu wahundra, ava yahe le 29 août, laho mwezi unu, le 29 wadje wanikwe makado, ye premier, 5000 euros. 5000 euros za kamili. Ye deuxième, 3000 euros. Ye quatrième, 2000, et troisième, ye katani, ye premier, 5000 euros. Ye deuxième, 3000 euros. Ye troisième, 2000 euros. Ye quatrième ne cinquième, haina mdzima 1000 euros. Wende wadjoka unikwe mapesa, halafu ye 25 pia wa participer, haina mndru yapvo ngudjoka unikiwa 100 euros. Harimwa ye 25, yapvo izo 2500 euros. Ngapvo 2500 euros spécial, yaho wandru wawo ikao haina mndru ya participer, haho mtsakuru adjihe Qur'an, pvo yasome Qur'an harimwa ye dunia, haina mdzima yapvo ngudjo nikiwa 100 euros, wala watsuhundra pia. Haizo, yo nde namna he barnamaj, ngamdjiyo harimwa ye thème, sha tsikandza nimwambiyeni, owadjoka handisa maudu, ngwawo midji tafauti, ngapvo Ndzuwani, ngapvo Mwali, ngapvo Maore, ntsudjuwa pia midji raha, sha ngamwandzo nimnikeni e madzina, mwandise rangu leo ze publicité pvo masihu, mwandise watiniya shime, ye mwana mumdjini he Qur'ani, ne mabavu mwatiniye haiba shime, ye utsina wivu hapvire wonya. Mtrume nde yazamba, ye utsina wivu, ye tsi shikomori, Mtrume Musa waye nde yazamba. Ha? Hazamba, pvo yaona Mtrume Muhammad yaho mbinguni hula amba, wola hadja après yahangu, hadja après yahangu, no hahundru wendru wendji raha nami, handja wivu wa ndjema. Tsi wivu wa mbi, yo hadisi yalawana na Mtrume, uka Mtrume Musa nde yazamba, yo hadisi ya kweli swahihi, uka Mtrume Musa hazamba, hawonoka, wola hadja après yahangu, no hahundru wandru wendji raha nami, wivu wa utsaha ushenkezi. Haizo mdjo unisamihi rangu leo namwandise ze publicité zahe makandida wa maudu, ye mdzima, ye uparwa, ye mdzima, ye uparwa ndo yina mwishe madzina hawo, ye mdzima uparwa Mohamed Tachil Abdou, ho mdjini Mbeni harimwa eya Mahame. Wo nde candidat numéro 1. Uye baliye numéro yambwao numéro 1, wadjoka utrende maudu harimwa ye 25, hauka haina jeudi, ngwadjoka trois, ye lundi, ngwadjoka trois. Ye musabaka ngedjo doka de ze jeudi ne ze lundi, haina jeudi, lundi trois, harimwa 2 semaines, ngwadjo utimu wo 25, ritowe ze résultat wanikiwa. Ye mdzima wa mwando bo watukufu, mtaalamu wa usoma Qur'ani na sauti nkali, harimwa omdji mtukufu wa Mbeni, harimwa eya Mahame, ye uparwa Mohamed Tachil Abdou, Mohamed Tachil Abdou. Namwandzihe le dzina lahe yapvo mwandise wandru wahe ya Mahame, wandru wahe Mahame mwandise omtiniya courage e mwana wahe le bavu, yadjoka utrende yasome Qur'ani maudu bo watukufu wa kheri. Namrenge le dzina ilo mwandise otriya harimwa ze réseaux sociaux, ritsishindwa no wahe madjimbo, ritsishindwa no wahe ufisidifu, ambezo nivumbwe haraka ili rindjiye harimwa ze habari. Haizo wo nde numéro 1, ye hambwa Mohamed Tachil Abdou, ho mdjini Mbeni, harimwa ya Mahame, ho mdjini Mbeni, Baraka. Numéro 2, ye wa pvili udjoka usoma maudu harimwa ye trois, numéro 2, ye hambwa Ismail Sulaimana Dauda. Motro mhodari wa usoma Qur'ani, wambwa Ismail Sulaimana Daud, halawa harimwa omdji mtukufu wa Ikoni Jabali. Omdji mtukufu wa Ikoni Jabali, warinika e mwana hawo mtaalamu wa usoma Qur'ani na utala na sauti, wambwa Ismail Sulaimana Daud, yalawa harimwa omdji mtukufu wa Ikoni Jabali. Wo nde numéro 2 udjoka usoma maudu, oharimwa owararu wa maudu. Ye numéro 3, ili rendeleye darasa, ili mwandzihe madzina, mtriye ze publicité rangu leo, ze publicité zahanyu, mdotiniyo wana ukaye mwana mwa mdjini ngusome, mwana hele bavu ngusome Qur'an, mwandise otra publicité haku, wo nde numéro 2. E numéro 3, yaani wahala Ikoni harimwa e Bambao. Hauka rirenge mabavu pia. Rirenge ze côté pia. Bofu ye Mitsamihuli tuliya. Mratite fidjo. Ye Mitsamihuli tuliya ba wandru ngwawo. Utamba ngwawo 25. Ye Mbwankuu tuliya ba ngwawo. Hantsile fidjo. Ye nda tuliya. Ye Washili tuliya ba ramba 25 personnes. Wande trois wa mwando. Ye numéro 3 ye hambwa Zaid Elher Hassan. Wo mtaalamu msoma Qur'ani yalawa ho mdjini Ntsudjini. Harimwa omdji mtukufu wa Ntsudjini, oharimwa ye Itsandraya. Yapvo sa tsimnikane madzina, ngarindjo harimwa zila ndrongoo zahe darasa, ngamdjo unisamihi bo watukufu, tsika utsaha nitriye shime ye Qur'ani, ritriye shime eza Mungu neza Mtrume, mratidjo tafidjo kabo fundi beza, no, yo lazima, eka mimi ndjatre courage natriye haiba, yapvo djoka utre haiba, ndo, eka ndjatrino watoto haiba, na mtriniyani ambiance, pvani mwatra ambiance yahe Qur'ani. Ida pvatsuka utriya ndo wahe madjimbo. Ndo wahe miziki, ndo wahe le bangi, ndo wahe mvinyo, Ndo wadjoka utriya haiba yaho watoto wahe Kur'ani. Itso tsi ndasi, lazima ritriye haiba. Ngarutso nda hudru harumwa darasa, lazima ritriye harumwa darasa. Oui, hayizo wende motro wa raru, ikao msamwisha le dzina lahahe, ikao halaya Zaid, yambwa Zaid, ikao Elher, Zaid Elher Hassan, yalawa harimwa omdji mtukufu wa Mtsudjini, wawo ndo wa raru wa mwando, wadjoka utrende watowe o utaalamu maudu, ha utimizi le suala radjiri. Bo fundi, eri darasa radjiri foyer spécial yahe ma journaliste wadjoka hudja, no wandru wararu wadjoka udosoma. Kapvatsi ukari ngwasomao ndziani, radjiri foyer. Eri darasa radjiri foyer. Ritowa mapesa, radjiri salle spéciale ya ziri na utaalamu, uhentsiwa, o watoto wasome o musabaka wa Kur'ani. Ezo ngedjo kopvira ndawo, risari la likaze télé, risari wambiya, ngedjo pvira Facebook FM. Ani mwambiyo nishelewa djo kandza dunge randzi maudu. Facebook FM, ibidi wapvitse eka kapvatsi zadjiri. Shahesa waparo wontsi piya. Facebook FM. Harimwa ze radio RCM 13, ngwadjo pvitsa pvao, RCM 13. Oharimwa ze radio tsena, RTMC ya Mbeni, ngedjo pvitsa. Oharimwa ye page Comores, Comores News, waparo pvao, Comores, Comores News. Oharimwa radio Haiba, oharimwa radio ya Bahani, oharimwa Bogo City ya Moroni Mtsangani, oharimwa ze page za saya, risari wapara piya, ngwadjo uka live, wapvitse. Ne page yahatru tsena yinu ngedjo pvitsa tsena. Mtsidjo shangaya. Hata yinu page yahangu yinu ya Sheikh Said Mohamed Djibril ngedjo pvitsa o musabaka pvanu. Ah oui. Ye YouTube yahatru ngedjo pvitsa tsena o musabaka wu. Mtsidjo shangaya. Ze page za réseaux, ze média riwalalika wapvitse, na he page yahatru yinu tsena ngedjo pvitsa, yo musabaka wu ngodjo pvira pvanu tsena harimwa e page yahatru yinu pvanu, ngamdjo hiwona pvanu tsena, no harimwa ze YouTube zahatru ngamdjo ziwona, izo piya sa zitayarishiwa, ili ye Kur'ani irenge nvuu, o watoto watrilwa shime, o Usilamu uhe dju, o Usilamu ukene baraka, o wana wadjuhe ne Kur'ani, wawone valeur yahe Kur'ani, o wana wandze Kur'ani, wadjiriwa ne Kur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu.